Evet. Kendine şöyle soruyorsun. Ya çalışıyorum ama niye? Yani ben bunu yapmak istemiyorum. Ben bu değilim o zaman diyorsun. Hafta sonları bir ya da iki sefer yürüyüş yaparım. Hem işte benim yani motivasyonumu daha fazla arttırıyor. İşte Çünkü onu sormak aynen. istemiştim. Çünkü gerçekten hani bu tarafa geçince evet yani doğada olmak yani insana iyi geliyor ama döndüğün zaman nasıl biri oluyorsun? Çünkü hayatta bir anlam arıyoruz ya işte orada. Sen aslında kendince bir anlamını bulabilmişsin. Böyle anlam katacak bir şey yaptığımızda da hani bizi işimizde de performansımızı daha iyi yapıyor. Eskisi kadar gergin olmuyorsun. Tabii. Kafana bir şey takmıyorsun. Belki yöneticin veya ekibindeki sana olumsuz bir şey söyledi. Onları da daha tolere edebiliyorsun. Aynen.